ס'דא אסאך בחורים, אסאך מיידלעך, אסאך אינגעלייט, אסאך פרויען, וואס זיי דרייען זיך ארום אויף די וועלט מיט אמת'ע געפילן, שלעכטע געפילן, מיט טענות, און אמת'ע טענות, אויף זייערע עלטערן, אויף זייערע מגידי שיעורים, אויף זייערע רעבעס אין חדר, אויף די לערערנס, אויף די מנהלים, אויף די מנהלות. איך גיי נישט אוועקנעמען די טענות. ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן, זיי שלעפן אויף זיך, זיי שלעפן מיט מיט זיך אמת'ע שווערקייטן וואס איז אריבערגעגאנגען אויף זיי אין די יונגע יארן זייערע, און אסאך צייט אין אסאך סארט עניינים. בדרך כלל די סארט מענטשן וואס זיי דרייען זיך מיט די טענות, זיי פרובירן מיט דעם אויכעט גורם זיין צו מלביש זיין אז אלע זייערע חסרונות און אלע זייערע נישט קיין הצלחות און אלע זייערע פראבלעמען נעמט זיך וועגן דעם און זיי ווארפן די אחריות אדער אויף די עלטערן אדער אויף די מחנכים. וויפיל ס'איז ריכטיג אז ס'איז דא אין דעם אז אסאך מאל עלטערן אדער מחנכים קענען גורם זיין פאר א קינד, פאר א בחור, פאר א מיידל א נזק, דארף מען זיין קלוג אויב מ'וויל מצליח זיין. קוק נישט אויף די אלע זאכן, נעם דיין לעבן אזוי ווי ס'איז, מיט אלע שוועריקייטן וואס ביסט דורכגעגאנגען מיט דיין טאטן, מיט דיין מאמען, מיט דיינע ברידער, דיינע שוועסטער, דיינע באבעס, דיינע זיידעס, דיינע מנהלים, דיינע מנהלות, דיינע מחנכים, דיינע מחנכות, אלעס וואס איז אריבער אויף דיר, נישט קיין נפקא מינה צו איין יאר, צו צען יאר, צו צוואנציג יאר. זיי מחליט א החלטה, איך גיי ראטעווען מיין לעבן און איך וועל זיך לערנען פון יוסף הצדיק אין היינטיגע פרשה. איך שטעל זיך פאר אז ס'איז נישטא קיין בחור קיין מיידל וואס איז אריבערגעגאנגען אויף איר שווערע צרות שווערע יסורים שווערע עגמת נפש פון וועמען ס'זאל נאר זיין זאל קענען זאגן אויף זיך וואו איך בין דורכגעגאנגען אזוי ווי יוסף הצדיק ווען איך בין געווען א בחור פון 17 יאר. לערן דורך די פסוקים פון היינטיגע פרשה. עפנט אויף די מדרשי חזל וואס אויף יוסף איז אריבער געגאנגען. א קליין בחור'ל, דער קלענסטער קינד פון יעקב, יעקב האט אים זייער ליב, ישראל אוהב אותו מכל בניו, ער קויפט אים א כתונת פסים, ער לערנט מיט אים מער ווי אלע אנדערע קינדער, ער איז א גוטער קינד, ער איז א ערליכער קינד. קען זיין ער האלט זיך אביסל גרויס אקעגן די ברידער זיינע, ער צילט זיך חלומות, ער האט געטון דא און דארטן זיינע טעותים, אבער עד כדי כך? מען קומט צו צו א פלאץ וואס מען איז גורם אז זיין טאטע זאל שרייען אויף אים, און זיין טאטע זאל אים אוועקשיקן איצטער גיין זוכן די ברידער, און ביי אים אין קאפ גייט שוין אריין, אה, מיין טאטע שיקט מיר צו די ברידער, ווער ווייסט וואס דא גייט? ער גייט, און ער קומט אן צו די ברידער, קומו ונהרגנו, אין מדרש שטייט מ'האט געווארפן די כלבים אויף אים, זיי האבן דאך געהאט אן א שיעור הינט וואס האבן אכטונג אויף די ציגעלעך, מען שלעפט אראפ די בגדים פון אים, מען טוט אים אויס נאקעט, אזוי שטייט אין אור החיים הקדוש, נישט נאר דער כתונת פסים, את כותנתו, מען טוט אים אויס אינגאנצן, מען ווארפט אים אריין אין א בור, די נחשים ועקרבים איז דארטן דא, ער ווערט ווייס, מען דערקלערט אז ער איז א נפטר, מען קלערט ביי די סוחרים די ישמעאלים, זיי האבן געגעבן דעריבער ווייניג געלט פאר אים, מען שלעפט אים ארויס, מען זעט אז ער איז אביסל מער שיין, ווילן די ברידער נאך, מען לייגט צו נעליים, מען פארקויפט אים, יוסף הערט דאס אלצדינג, טראכט וואס גייט אריבער אויף יוסף אין די מינוט. אייגענע ברידער, מען וויל אים הרג'נען, מען שלעפט אים שוין ארויס, ער קלערט מען גייט אים ראטעווען, זיינע ברידער זיצן און עסן, נע, מען גייט אים פארקויפן פאר א עבד, מען פארקויפט אים שוין. וואס וואלט וואס וואלט איך געטראכט ווען איך וואלט געווען אין די מינוט? א מענטש אין אזא סארט מינוט וועט דאך זאגן, איך ווארף אוועק מיין טאטן, מיין מאמע, מיין משפחה, דעם אייבערשטן, איך וויל קיינעם נישט קענען מער, פון איצטער טו איך וואס איך וויל, איך בין אלעמען מאשים, אלע זענען שולדיג אין מיינע חסרונות. יוסף הצדיק קומט אן אין מצרים, ס'הייבט אן צו אריבערגיין אויף אים ביטער שווערקייט מיט אשת פוטיפר, שווערע ביטערע נסיונות. פארוואס זאל ער נישט נכשל ווערן? ס'דא א גאט בכלל? אזא גאט וויל איך בכלל קענען? קוק וואס האט מיר אנגעמאכט, קוק אוואו איך בין. יוסף טוט ווייטער זיינס, וחטאתי לאלוקים, און ער בלייבט פרייליך, און ער בלייבט שטענדיג מיט א מוט, מיט א שמייכל אויפן פנים. ער באקומט חן, אוואו ער גייט באקומט ער חן, ווען ער גייט מיט א עצבות'דיגע פנים, מיט א נעבעכדיגע פנים, מיט א גארנישט איז מיר נישט גוט, כ'האב א שלעכטער לעבן, קיינער וואלט נישט אנגעקוקט יוסף'ן, אוואו ער קומט איז ער מלא שמחה, ער איז מלא חיות, ער טרעפט זיך מיט דעם שר המשקים שר האופים, מדוע פניכם רעים היום, וואס איז מיט אייך, וואס זענט איר אזוי בעצבות'דיג, ער איז נאך משפיע שמחה אין אלע אנדערע, דאס איז די הצלחה זיינע. דער הייליגער רבי נחמן שרייבט אין ספר המידות, השמחה התמידית מסוגל להצלחה, זייט ווי יוסף הצדיק. נעם אלע דיינע שוועריקייטן, הער אויף צו ווארפן אויף אנדערע. נעם זיך אליין און זאג, איך גיי ראטעווען מיין לעבן. אז דו וועסט טראכטן פון היינט, נישט פון נעכטן, נישט פון מארגן. היי ווי יוסף הצדיק זאגט, מדוע פניכם רעים? היום! קוק נאר אויף היינט! היום איז די ראשי תיבות, הסר ממני יגון ואנחה. איז קוקן אויף היינט, קוק נישט אויף וואס איז געווען, קוק נישט אויף וואס ס'וועט זיין, איך בין היינט דא, איך קוק, איך גיי ראטעווען מיין לעבן איצטער, אוואו איך בין, איך בין אין תפיסה, וועל איך לעבן גוט אין תפיסה, איך בין א עבד, איך וועל לעבן גוט אזוי ווי איך בין א עבד. ווען א מענטש נעמט די אחריות אויף זיך, ער איז מחליט צו פרייליך זיין אין וואס פאר א מצב ער נאר זיין, ער ווערט צום סוף דער נשיא פון גאנץ מצרים, ער קומט צו זיין ישועה.